Tunngaviusumik inatsisissatut suliaqartussat isumalioqatigiissat maannamut ingerlanerat naalakkersuisooqataasunit illuatungiliuttunillu sakkortuumik uparuarneqarpoq. Maannamut pisut pillugit Demokraatit siulittaasuat Randi Vestergaard Evaldsen oqarpoq tamanna innuttaasunik mitallernerusoq. Isumaqarpunga innuttaasunik mitalliinerusoq imannak suleriuseqarneq. Sisamanngorneq januaarip ulluisa sisamaat allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut. Ilaatigut mitaartarneq sumik aallaaveqarnersoq paasisaqarfigiumaarparput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sulinera qaammatini marlunngortuni uninngavoq. Kikkut ilaasortaasinnaanerisa nalornissutaanera sulinerup unitsinneqarneranut pissutaatinneqarluni. Sulinerullu tamaanga killissimanera sullarlunnermik patsiseqartoq illuatungiliuttut oqarput. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap novembarimili sulinerat uninngalersoq Inatsisartuni illuatungiliuttunit naammaginartinneqanngilluinnarpoq. Eqqumiiginartorujussuuvoq aamma qangali arlaannik oqariartuuteqartoqarsimannginnera una tunngavissaavoq, nunatsinni namminiilivinnissamut tunngavissaavoq. Taamaammat suliarinerlutarujussuuvoq aammalu isumaqarpunga innuttaasunik mitalliinerusoq imannak suleriuseqarneq. Isumalioqatigiissitami ilaasortanit arfineq-marluusunit marluk, tassa Inuit Ataqatigiinneersoq Inatsisartunit ilaasortaajunnaartoq maannalu Kommune Qeqertalimmi borgmesterinngortoq Ane Hansen kiisalu Atassummiit Siumumut nuuttoq Mala Høy Kukko isumalioqatigiissitami ilaasortaaginnarsinnaanersut suli nalornissutigineqarpoq. Tassungalu tunngatillugu isumalioqatigiissitami siulittaasoq KNR-imut ippassaq ima oqarpoq. Tassa isumalioqatigiissitami sulisissaavugut suliakkiisitut allattorsimaffia malillugu. Suliakkiisitillu allattorsimaffianni ersarissumik katitigaanermut tunngasumik malitassatsinnik peqanngimmat tamanna pillugu sulineq unitsikkallarnikuuarput. Kissaatigalugu Naalakkersuisut katitigaaneq pillugu isimmipallannissaat. Isumalioqatigiissitap sulinera siorna aprilimi aallartippoq. Inuit Ataqatigiilli siulittaasuat Sara Olsvig isumalioqatigiissitami sulineq naammassisanik takussutissaqartariaqalersoq ippassaq oqarpoq. Isumalioqatigiissitaq maannamut naammassisimasaa killeqartorujussuummata Inuit Ataqatigiinniit 2018-imi minnerpaamik angusariaqagaattut tikkuakkagut tassaavoq siullertut sulinerminni aammalu tunngaviusumik inatsisiliornitsinni sorpiaat immersugassatut imarisassai aalajangersorneqarnissaat naammassissagaat. Isumalioqatigiissitaq pilersinneqarmalli Demokraatit sukkavallaartumik isumalioqatigiissitaliortoqarniarnerarpaat. Isumalioqatigiissitalli maanna unikaallannera naalakkersuisooqatigiinnut sunniuteqartoq takusinnaavaat. Naalakkersuisooqatigiit uani isumaqatigiinngissuteqarput ersarittorujussuuvoq aammalu takussutissartaa taanna tupinnanngilaq kisianni ajoraluartumik taama inissisimavoq. Sukako Frederiksen, tikilluarit. Tassa politikkikkut akisussaasuuvutit tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sulineranut. Paasivarput tassa qaammatini marlunngortuni isumalioqatigiissitap sulinera uninngagallarsimasoq. Aammalu paasivarput Vivian Motzfeldtip novembarip tallimaani apeqquteqarmik nassissimagaatit kikkut ilaasortaasinnaaneranut tunngatillugu apeqqut pillugu. Taanna apeqquteqaat tiguviuk? Aallaqqaatigalugu naalakkersuisooqatigiit uani oqallinnermi ima naqissisilaaqaasavara soorlu sooq isumaqatiginnginnermik aallaavilimmik ingerlatseqartoq, taamaateqanngilaq. Naalakkersuisooqatigiit namminiilivinnissaq isumaqatigiissutigilluinnarlugu tunngaviusumik inatsisiliornissaq tigivaat suliassaq. Taannalu kisianni piffissalerneqarpoq. Apeqqut taanna apeqqutigineqartoq, ja, ilinnut nassiunneqarsimasoq tiguviuk? Aap, tiguarput aamma una erseqqissaatigisariaqarpara piffissaliissaq. Maannakkut isumalioqatigiissitami sulinissamut periarfissiissutigineqartoq taanna ataqqillugu aamma sulinissaq pingaartillugu suleriaat malillugit ingerlatsinikuusugut. Tassa apeqqutigisimavaa Vivian Motzfeldtip kikkut ilaasortaasinnaanera pillugu Naalakkersuisut piaartumik akissuteqaqqullugit uku ilaasortat marluk eqqarsaatigalugit, eqqarsaatiginerullugit. Taanna Vivian Motzfeldtip apeqqutigisaa akisimaviuk? Una Naalakkersuisut tungaaninngaanniit aallaqqaatigalugu aamma taanna taalaartariaqarpara peqannginnikuuvunga decembarip aallaqqaataani sulileqqippunga Naalakkersuisutut. Aamma takusinnaasakka malillugit kingumut misissuinermut suleriaat malillugit tamarmik ingerlanneqarput. Taamaattorli Naalakkersuisut sulilernerma kingorna ingerlaannaq suliassaq tassa piaarnerpaaq suliarisaaq tassa isumaliorqatigiissitaq attavigivara. Ilaatigut oqariartuutigalugu sakkortuumik kaammattuutigalugu piaartumik sulinertik aallarteqqissagaat taamaasilluni uku inittalersorneri aalajangiisoqareernerata kingorna allanngortoqassappat allanngortoqartussaammat. Tassa imaappoq imaat, isumalioqatigiissitap sulinini ingerlatiinnarsinnaasimagaluarpaa qaammatit kingulliit marluk apeqqutaatinnagu kikkut ilaasortaanersut ilaasortaannginnersulluunniit. Taamaakkami aallaqqaammut oqaatigileraluarigara tassaavoq una piffissalerneqarnikuuvoq piffissaq aalajangersimasumik isumaliorqatigiissitaq sulissasoq. Taanna tunngavigalugu piffissaliissaq nammineq isumaliorqatigiissitap aqutassarivaa qanoq ingerlanneqassanersoq. Taamaakkamiuna pingaaruteqartorujussuusoq piffissaliineqartup iluani sulineq sapinngisamik ingerlatiinnarnissaa inissisimatinneqassasoq aamma pingaartinneqarluni. Uku ataasiakkaat aporaataasinnaasut immaqaluunniit aporfiisinnaasut unissutiginngikkaluarlugit suliaq ingerlaannarsinnaanissaa kaammattuutigaarput aamma suli ullumikkut taamatorpiaq inissisimalluta oqariartuuteqarpugut. Naalakkersuisuninngaanniit sakkortuumik piumasarigatsigu kissaatigalugu kaammattuutigalugu sulineq ingerlaannassasoq. Tassa imaappa Ane Hansen aamma Mala Høy Kúko taakku suli ilaasortaappat? Allamik aalajangiisoqarnissaata tungaanut nalinginnarmik suleriaatsinik aamma taamaattarpoq. Aalajangiisoqartinnagu ilaasortatut ingerlatinneqartut ilaatinneqartussaapput. Taava aalajangiisoqaraangat allanngortoqassappat allannguutissat taakkua pisariaqartigineqartarlutik. Tassa kisianni qaammatit kingulliit marluk sulinertik unitsikkallarsimavaat. Taanna qaammatit marluk nalitoorujussuussannguatsiarmat qanoq ilissinninngaanniit politikkikkut akisussaasutut taanna iliuuseqarfigissavisiuk? Tassa iliuuseqarfigaarput. Qanoq? Soorlu oqaatigaara taanna, december 8-ani allakkiorfigaarput kaammattorlugit piaarnerpaamik sulinertik ingerlateqqittariaqaraat. Tamatumalu kingornatigut aamma siulittaasup oqaloqatigaara ilaatigut aamma kaammattorlugu taamatorpiaq aallarteqqullugu aalajangiinissap tungaanut, aalajangiisoqarnissaata tungaanut sulineq ingerlanissaa pingaaruteqartutut isigigatsigit. Maannakkut naalakkersuinikkut alloriarfissarput uagut tassaavoq, aqagu ataatsimiissutigissavarput. Aamma suleriaaseq malillugit. Suna ataatsimiissutigissavisi? Naalakkersuisuni taassuma isumaliorqatigiissitap inittalersorneqarnerata qanoq inissisimanera. Tassaniipporlu aamma suleriaaseq malillugit tusarniaanerit ilaatigut isumaliorqatigiissitut tusarniarneqarpoq. Aammalu tunngaviusumik inatsisissaq pillugu ataatsimiititaliaq ilanngullugu tusarniaavigineqarluni. Taakkulu katinnerini taava Naalakkersuisut isummertussaatitaapput qanorpiaq alloriarteqaqqissanersoq. Qaammatini marlunni unitsitsigallarsimaneq siulittaasumut kinguneqartinneqassava? Isumaqarpunga maannakkut tunngavissaqanngitsunga arlaannaatugulluunniit allannguutinik oqariartuuteqassallunga soorlu oqariarnut Naalakkersuisut aqagu oqaluuserisassaq tigusussaavaat aamma tamatuma kingorna naalakkersuisooqatigiit sinnerlugit oqaaseqartussaasuugut. Qujanaq Suka K. Frederiksen takkussinnaagavit. Qujanaq. Aalajangiisartut pingaarutilimmi inissisimasut nammineq iluaqutissaq siunertaralugu sunnerneqarnissamut inissisimasinnaasut nunatsinni nalunaarsorneqarnissaat Transparency Greenlandip kaammattuutigaa. Aningaaserivinnik, aningaasaliisartunik pappiaqqanillu nalilinnik niuernermi nakkutilliisup Finanstilsynip nalunaarsuiffik aternik 830-nik imalik Danmarkimi saqqummerseqqammerpaa. Tassani ilaasut atornerluinerannik pasillerneqanngillat, atorfiisali taakkuunerat pissutigalugu allanit atornerlunniarneqarsinnaanerat aningaaserivinnit eqqumaffigineqarnissaat siunertaralugu suliarineqarluni. Transparency Greenland naapertorlugu nunatsinni nalunaarsuinikkut atorfinni qaffasissuni atorfillit sunnerniarneqarsinnaanerat ersersinneqarsinnaavoq, tamatumalu eqqumaffigineqarnera innuttaasunit tatiginninnerulernermik malitseqarsinnaalluni. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissummik iluatsitsinngitsoornermut pakatsineq qaangerlugu ingerlaqqinnissaq piffissanngortoq Hans Jakob Hempel aviisimi Jyllands-Postenimi ullumi allaatigisamini taama allappoq. Hans Jakob Hensch atuakkiortuuvoq, nunatsinnilu USA-p sakkutooqarfiisa nakkutigineqarnerannut ataatsimiititaliami ilaasortaasimalluni. Pituffik pillugu isumaqatigiissutigineqaqqaartup imarisaa naapertorlugu nunatsinnut iluaqutissamik periarfissanik allanik ujarlernissamut piffissanngortoq Helms allaatigisamini aamma allappoq. Ullutsinni meeqqat pissusilersuutaat sakkortusiartortut ilinniartitsisut oqariartuutigivaat. Pissusilersuutaasartullu sakkortusiartormata ilinniartitsisut imminnut illersornissamik pikkorisserneqartarnissartik pisariaqartippaat. Ukiuni 12-uni ilinniartitsisuusup atuarfimmi meeqqat nakuusernerat arlaleriarlugu misigisarsimavaa. Uanga nammineerlunga naammattoorsarnikuuvunga tassanngaanniit kamaleriasaartumik. Taavalu aamma aqussinnaajunnaarlutik. Atuartut iluminni imminut tiggullutik kamaatit. Imaluunniit isumaqatigiinnginneq aallaavigalugu tassanngaanniit kamatseqariasaarsinnaasarpoq. Nukersortoqaraangallu ilinniartitsisumut sakkortusarpoq. Ilungersunarsinnaavoq, assorunnarsinnaavoq, timikkut tarnikkullu, tassami oqimaasarnarsinnaasarpoq. Kamattoqariasaartoqartillugulu sukkasuumik iliuuseqapallassinnaaneq ilinniartitsisut ilaasa piareersimaffigineq ajorpaat. Naligaangatsigit qanoq ilioriassallutik ilaannikkut pisoqapallassinnaasarput sukkasuukuluummik. Taava ilisimagatsigit pitsaasumik ikiuisinnaanissarput alloriarfigissagatsigu. Taavalu aamma eqqissisaanissaq taanna oqaatsit suut pisariaqartinnerai. Qaqortumi ilinniartitsisut kisimi taama misigisaqarneq ajorput. Sisimiunimi aamma meeqqat sakkortuumik pissusilersorsinnaasartut misillerfigisarpaat. Ataguli qanoq iliortarnersut paasinialaariartigu. Tassa kisimiilluta soorunami atuartitsisaratta, inersimasumik allamik qaaqqusisarpugut. Tassa sapinngisamik marluunniartarpugut inersimasut. Taavalu atuartunik allanik isersimasoqarsimappat taakkua anisittarpagut. Ilinniartitsisunut allamut isertittarpagut. Meeraq eqqissimasumik najoruusaartarparput ikummassarnereersaarlugu, isersimaqatigerusaaginnarlugu. Taava oqaasissaqarsimappat soorunami oqaloqatigisarparput. Taava pisariaqarpa ilinniartitsisut taamatut pikkorissarneqarnissaa? Angajulliit sakkortugaangata sakkortoorujussuusinnaasarmata isumaqarpunga aap imminut illersorsinnaasariaqartugut. Ilinniartitsisut imminnut illersornermik pikkorissartinneqartarnissaat taakku kattuffiata IMAK-ip anguniarpaa. Ukiut tamaasa. Meeqqat qangatut atuarfimmi naalaqqissaartigiunnaarsimapput. Ukiuni kingullerni malugineqariartorput meeqqat aamma sakkortusiartortut. Imami pissusilersuutaat sakkortusiartortigaat allaat ilinniartitsisut imminnut illersornermik pikkorissartariaqalersut IMAK-i naliliivoq. Kissaatigineqarluni imminut illersornissamut pikkorissartalerusullutik. Tunngavilersuutigalugu ullumikkut meeqqat sakkortuumik qisuariartartut amerligaluttuinnarmata taavalu ilinniartitsisumik kinguneqartalermata. Meeqqat sakkortuumik pissusilersuutaat assigiinngitsorpassuusarput, ilaatigut meeqqat akornanni nakuusertoqartillugu ilinniartitsisut unitsitsiniaallutik akuliuttariaqartarput. Akuliunnerallu ajortumik kinguneqarsinnaasarpoq. Soorlu assersuutigalugu immaqa unitsitsiniaruttorlutik immaqa atuartut paasut unitsiniarlugit. Ilinniartitsisut arlaatigut innarliisoorsimassaaq sooq unitsitsiniarnermi. Taava ilinniartitsisoq pisuutinneqalerluni. Ilinniartitsisorlu pisuutinneqaleraangami ilinniartitsisumut sakkortuumik kinguneqartarpoq. Taava ilinniartitsisoq suliunnaarsinneqarpoq ullormiit ullormut suliaq misissuiffigineqarami. Taavalu taanna suliaq ukiup affaa naleqarluni. Imaappoq ilinniartitsisut ukiup affaa ilinniartitsisuusinnaanani pissutigalugu suliaq misissuiffigineqarami. Taava ilinniartitsisumik pineqartumik sakkortoorujussuuvoq. Meeqqat sakkortuumik pissusilersuleraangata ilinniartitsisut ilaasa qanoq iliussanerlutik nalusarpaat. Imminullu illersornissamik pikkorissarnerarunik meeqqat qanoq unitsinneqarsinnaanersut pikkoriffigineqarnerulissaaq. Tamakkua sakkissat pingaartorujussuupput piginissaat. Taamaattumik ilinniartitsisunut imminnut illersornermik ilinniartinneqarnissaat kattuffiup anguniarpaa. Neriuppunga piviusunngussasoq siunissami, oqarsinnaanngilanga ulluliisinnaalluta, kisianni anguniagassatsinni imakku tunngaviusumik iliuusissat anguniagassaannik ilanngupparput. Anguniarneqassasoq ilinniartitsisut imminnut illersorsinnaalerumaartoq siunissami. Imak Namminersorlutik Oqartussat kommunillu ilinniartitsisut sulinerminni atugaat pillugit isumaqatiginninnialeruttorput. Isumaqatiginninniarnerallu taakkuupput ilinniartitsisut imminnut illersornissamut pikkorissartinneqartalernissaannut aalajangiisussat. Brasiliami naartuersissinnaanermut periarfissat killilersorneqarnerulernissaat ernumassutigineqarpoq. Brasiliami katuuleqarfiusumi aatsaat naartuersittoqarsinnaavoq, arnap naartunera inuuneranut ulorianartorsiortitsippat, pinngitsaalitilluni naartulernermi imaluunniit naartorisaq ineriartornermini qaratsamigut annertuumik innarluuteqartoq paasineqarpat. Taamaammallu arnat amerlasuut inatsisit unioqqutillugit toqussutigisaminnik naartuersittarput. A vida das mulheres importa para que elas possam ter direito. Arnat inuuneri naleqarput, naartuneq arnap inuuneranut ulorianartorsiortitsippat arnaq inuuinnarnissaminut periarfissaqartariaqarpoq. Naak pinngitsaaliineq inerteqqutaagaluartoq pinngitsaaliineqarlutik naartulersimasut naarmiortik paariinnassappassuk pinngitsaaliineq akuerineqaannartutut issaaq. Puiaasaq una, tassa imigassarforka nunarsuarmi nalitunerpaasoq, Danmarkimi Københavnip ilaani tillinneqarpoq. Vodka Russo Baltic kuultimik 3 kiilomik, sølvimillu 3 kiilomik qallingaavoq. Tamatuma saniatigut biilimiit Monte Carlomeersumiit 1912-imeersumiit amertaqarpoq, 8 millioner koruunillu naleqarluni. Vodka, vodkat katersat nunarsuarmi amerlanersaasa akornanniittoq, kiilerimiittorlu kiinappalersorsimasut tillikkaat videoliani takuneqarsinnaavoq. Vodkalu taanna russimiit pigineqartoq vodkanik katersisartup TV2-mut oqaatigaa. Juullip ukiortaallu kingorna kunngit pingasut januaarip ulluisa arfernganni nunatsinni nalliuttorsiutigineqartarpoq. Kunngit pingasuni taassumalu tungaanut nunatsinni inuit mitaartut aqqusinerni takussaalertarput. Mitaarnerli una qanoq isumaqartinneqartarsimasoq? Mitaartarneq pillugu ilisimatusarnermini misissuisimasoq Arnannguaq Lyberth naapipparput. Takusinnaasatsitut Aasianni meeqqat mitarratileruttorput. Mitaartarnerli qanga kalaallinit aallaaveqarpoq. Oqaluttuarineqartarpoq piniagassat nungukkaangata angakkut taassuma arnaanut nukartartut oqaluukkiartorlugu nujarsuit tukattut illaariartorlugit ipiarlugit. Qanga taartalerluni ukioraangat kalaallit piniagassaarullutik Sassumap arnaa illaarnagu angakkunik taaneqartartut Sassumap arnaanik piniagassaminnik arsaarneqartutullusooq misigisarsimapput. Taamatullu mitaarlutik toquttuusaartarpaat. Sassumap arnaa symbolskimik toqutaareeraangat inuit taava qamingaartarsimapput qulleq qamikkaangat atoqatigiinnermut tunngasuulluni. Taarsiornerit piniagassaarunnerillu qaangerumallugit taama ileqqoqarsimapput inuunermik qaamanerusumik inuuneqalerumallutik. Ukiulli ingerlanerini kristumiussusermik ilisaritinneqarput kristumiullu. Juullereeraangat ullut 12 missaat qaangiukkaangat ileqqoqarsimapput atisalersoriarlutik ingerlaaqatigiittarlutik illumiit illumut. Angalaarnerminnillu qitaasartarsimapput arlaannik tunisikkumallutik. Ullumikkut mitaartarnitsinni assingusorujussuugami taanna ila ileqqoq. Mitaartut iserunik qitikkunik ilisaritinngikkunik tunisikkunik anissapput. Aasiammiut allallumi qitaasartarlutillu mitaarsinnaagallassapput. Aqaguaguli mitaarneq unissaaq, sumiiffinnilu assigiinngitsuni unnuap qeqqarnerani mitaartut kiinnappaartarput. Arnannguaq Lyberthip bachelorimut naammassissutissaminik suliaqarnermini mitaartut pillugit paasisaminik Nuummi Katuami unnuk manna saqqummiivoq. Taassuma saniatigut ilisimatusarfimmi oqaasilerinermi, atuakkialerinermi, tusagassiuutilerinermilu ilisimatusartunut aamma saqqummiisoqarumaarluni. Qanorooq tamaanga killeqarpoq. Nutaarsiassat allat aamma KNR.gl-ikkut atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarisi.